بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай хьаьж чохь деана долу, хьаьж дуьйцучу дакъан чохь деана долу мел долу хьадисаш хьаийцар. ТӀаккха тахана доцца, по порядку, хьаьж дечу хенахь мел еш йолу Ӏамал по порядку. Мединат тӀера Ӏадуьйладелла, и хьаьж дӀачекхдаллалц иштта хьахор ду вай, вай мел хьаэцна долу хьадис а, цу чохь деана долу маьӀна царна. Дуьххьара хьаьж дан воьдучу сага иза дукхачу хьолахь Мединате кхочу. ТӀаккха Мединате даже иза хьаьж динчул тӀаьхьа кхачахь, я хьаьж дала кхачахь, дукхачу хьолахь хьаьж дала кхочу иза, хӀунда аьлча цигахь мел Ӏе атто хуьлу, и дӀабоьлхуш дукхахой болу, дӀабоьлхуш болу нах Мединате боьлху. ТӀаккха Мединатехь цхьа ер ду аьлла, цхьа Ӏибадат дац, масалан, хьаьжца царна связанный цхьа хӀума дац, цхьаболчу хенахь Мекке, то есть Ӏумрат де, хьаьж дан воьдучу хенахь Медине ваха веза моьтту. Медине вахар ваджиб дац, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد» аьлла, то есть леррина кечвелла, кхаа межиге бен вахар суннат дац шуна аьлла. Иза Меккехь дерг, Мединатехь дерг, Палестинехь дерг кхо межиг ду. Оцу межигашна юкъа доьшуш ду Делан Элчано межиг, то есть леррина цу межиге ламаз дар хьамма ваха йиш йолуш ву цига саг. ТӀаккха Делан Элчано кхечу хьадисехь аьлла, имам Ахьмадига деана долу, цо шийла межиг чохь дина долу ламаз кхечу межиг чохь чул а эзараза дезагӀа ду аьлла цо. ТӀаккха цига чохь динарг эзараза дезагӀа ду, Меккехь дина долу ламаз иза 100 эзар дезагӀа ду кхечу межиг чохь чул а. И ши межиг ду, цул тӀаьхьа Палестинехь дерг, цигахь 500 ламаз дезагӀа ду кхечанхьа динчул а. ТӀаккха цундела цига, хьо цига кхаьчча, цигахь долуш долу суннаташ, иза Делан Элчанна межиг чохь ламаз дар ду. ТӀаккха межиг чохь ламаз дар ду, и тӀаккха и хьайн аьтту хилахь, и равдат йолчу оцу юкъахь ламаз дар гӀоле ду, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла: «ما بين بيتي وبين منبري روضة من رياض الجنة», аьлла. Шен цӀеноний, то есть шен Ӏаш волу меттиганий, шен минбарний юкъахь йолуш йолу и дакъа, ялсаманан дакъа ду иза аьлла. ТӀаккха цу чохь цхьа Ӏибадат аьлла, цхьа билггал Ӏибадат дан деза, цхьа дуӀа дан деза аьлла деана хӀума дац, амма Делан Элчано иза ялсаман чуьра дакъа ду аьлла деана хьадисехь. И цунах, и цу чохь ша деш волчу и суннат, масалан, цу юкъахь дар, хӀинца цхьа беццара куза царна билгалъяьккхина ю и меттиг. Вуьшта цӀе куза бу массо межиг чохь, амма цу равдат юкъахь беццара куза бу. ТӀаккха цул тӀаьхьа ша равдатехь, масалан, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, и Делан Элчанна каш тӀе гӀур ву, иза Делан Элчанна, цига хьо дӀавахана хиллачул тӀаьхьа Делан Элчанна каш тӀе вахар суннат ду. Иза мел бу Делан Элчанна накъосташ деш хилла иза, амма леррина Делан Элчанна каш тӀе боьлхуш ца хилла уьш. Леррина, масалан, Мединате Делан Элчанна каш тӀе бахархьама боьлхуш ца хилла уьш. Уьш боьлхуш хилла ламаз дархьама оцу межиг чохь. ТӀаккха оцу Мединате долуш долу и Масжидул Хьарам Делан Элчанна межиг ду иза. ТӀаккха хьо цига дӀаваханчул тӀаьхьа Делан Элчанна каш тӀе тӀехволу хьо. ТӀехваьлча цуьнга салам-маршалла, «Ассаламу Ӏалайка, айюхьан-набий», аьлла, «Ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу», аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀей элча, аьлла. ТӀаккха Делан Элчано хьадисехь хьаха ма дарра, шена муьлххачо тӀе а веана, шен каш тӀе салам лохьа, шена сийлахь волчу АллахӀ Дала са юха а дерзина, шега салам юха эцийтур, юхадалийтур ду аьлла-кх цо. ТӀаккха дуӀа дарх а цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац, ас тешалла дохьуна ахь и дин хьакхачийна хилар, ахь хьайга далуш дерг дина хилар, ахь тхуна насихьат дина хилар аьлла, цунна дуӀа дар цигахь дика ду. ТӀаккха и Делан Элчанна салават дуьллур ду цо цигахь, масалан. И цул тӀаьхьа, и тӀехваьллачул тӀаьхьа, Делан Элчанна тӀехваьллачул тӀаьхьа, Абу Бакрига салам лур ду цо, цул тӀаьхьа Ӏумарига салам лур ду цо, йист-йистехь ду и кешнаш, Делан Элчанна йистехь дӀавоьллина Абу Бакара, Ӏумара. И цул тӀаьхьа ара а ваьлла, дӀагӀур ву иза маьждиг чуьра. Иза маьждиг чохь дийр долуш суннатчаха, то есть дийр долуш Ӏамалшах Ӏамал ю, цигахь кхин цхьа а хӀума дац, я Делан Элчанна тӀе каш тӀе куьйгаш хьеха ца эша, я цуьнан генахь тӀаваф дан а ца эша, тӀаккха цу хӀуманашах ларвала веза нах цу чохь, дуьӀанаш деш Делан Элчанна доьхуш, тӀаккха оцу каш тӀе а гӀуттий, боьлхуш, хӀуманаш леладо цара. ТӀаккха хӀуманаш леладан мегаш дац, уьш хьарам ду и хӀуманаш. ТӀаккха и цул тӀаьхьа ша Мединате кхаьчча хилча, Мединатехь долуш долу кешнашка вахар а суннат ду, Делан Элча воьдуш хилла цига. Делан Элча воьдуш хилла, кӀирнахь цхьазза мукъане воьдуш хилла иза Делан Элча оцу БакъиӀе. БакъиӀа Делан Элчанна накъостий дӀабуьркина кешнаш ду. ТӀаккха юха Мединатехь валехьа, Делан Элча субботехь ма цхьа оза Къубаъ маьждиге воьдуш хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀирнахь цхьа оза. И Делан Элчано хьадисехь хьахдина, Къубаъ чохь дина долу ши ракаӀат суннат ламаз Ӏумрат санна деза ду аьлла. ТӀаккха цунах иза вайн ма хаара дуьххьара маьждиг ду, вай дин чохь дина Къубаъ маьждиг. ТӀаккха иза Мединехь ду. Цул тӀаьхьа Ухьуде вахана, Ухьудехь болуш болу шахӀидашна салам-маршалла дуьӀа дийр ду цо ша цигахь, ша цига кхачахь. Иштта Мединехь дийр йолу Ӏамалш уьш ю, Мединехь, ша Медине кхаьччул тӀаьхьа. Кхин цигахь цхьа Ӏумратций, хьаьжжанций связанный цхьа хӀума дац Мединехь. ТӀаккха цунах ТӀаккха оцу кешнашка, масалан, дукха лелар дика дац, цхьаболу нах оцу Мединате дӀакхаьчча дуьйна оцу кешнашка тӀе лелаш, Делан Элчан каш тӀе боьлху сих-сиха, почти хӀора ламазехь. ТӀаккха оцу вукху БакъиӀ кешнашка лела. ТӀаккха оцу кешнаш тӀехь дуьӀанаш до. И хьо оцу кашан тӀе воьдуш вац хьо, Мединате кашан тӀе воьдуш вац хьо. Оцу Мединате хьо хьайн тӀехь долуш долу суннаташ кхочушдо, я хьайн тӀехь долуш долу, хьайн хьадеана далил долуш, хьадеана долу хӀума кхочушдо ахьа, амма хьайгара хӀуманаш ца леладо ахьа, я бидӀаташ ца леладо ахьа, я ширкаш ца до ахьа, я да вай леладо бакъо йолуш дац. Цул тӀаьхьа вай хӀинца доцца хьаьж хьахор ду вай, доцца и Мединате дӀаволавелла, и хьо чекхваллалц. Таматту хьахор ду вай, таматту, хӀунда аьлча иза массара а деш дерг таматту ду. ТӀаккха и таматту, как бы, гӀолехь дерг ду иза, и хӀинца лора условиш царний деш дерг дуккха дерг таматту ду. ТӀаккха таматту вай элира, Ӏумрата, хьаьжа цхьаьна дерг ду, просто Ӏумрат динчул тӀаьхьа цо хьадосту ихьрама, иза хӀинца даьржина дерг иза ду. И цундела хьаьж дан воьдучу стагана ша хӀун леладо хаа деза. Ша таматту деш ву, я ша ифрад деш ву, я ша къиран деш ву, хаа деза муха дийча бусулба стагана. ТӀаккха Мединате дӀа ара волу, иза дӀа ара а волий, Зулхьулайфе дӀавуьгу цара иза, Зулхьулайфа микъат ю. Микъатехь ихьрам дӀадоьрху цо. Я шен костин чуьра ара волчу хенахь дӀадиркина ара волу иза, и микъате дӀа ма кхаьччахьа, оцу микъате яла уже тӀехвала йиш йолуш вац иза ихьрам дӀадиркина а воцуш. И ши кӀади тӀе а кхуссий, боьрша стаг валахь, ши кӀади тӀе а кхуссий. И ихьрам дӀадеркар вай ма-аллара, цхьа духар тӀедухар дац иза. И состояние ю иза. Состояние ю иза, как бы Ӏибадатан состояние ю иза. Чисто цхьа духар тӀедухар дац иза. Цхьаболчарна ма-, хӀунда аьлча зударша цхьа духар тӀе ма ца дугӀий. ТӀаккха и оцу микъатехь дӀа ма ваханехь цигахьа уже хьо кийча хила веза, хьайн тӀехь дегӀ цӀанйина валахь, дегӀ цӀандо я, хӀунда аьлча цу хьаждашна юкъахь, хьаждаш юкъахь я мӀара яккха йиш яц, я мас яккха йиш яц. ТӀаккха и ши оцу микъате дӀа а вахана цигахь, оцу меттехь уже ният до цо. Ният дан дезаш ду, багаца ала, ша единственный вай дин чохь деана ният ду иза, маттаца ала дезаш ду. Иза «لبيك اللهم عمرة» олу цо. То есть ша Ӏумрат, я АллахӀ, со хьуна Ӏумрат деш хьавеана хьуна олий. И оцу меттехь «لبيك» аьллачул тӀаьхьа цунна уже ихьрам состояниехь хуьлу иза уже, и ихьрам состояние вай ма-аллара, цунна цхьадолу хьанал хила долу хӀуманаш хьарам хуьлу, цу зудчух кхета йиш яц, я боьха къамел дан йиш яц, я даже, масалан, зудчунний боьрша стагана юкъахь хуьлуш долу оьхьаза къамел дан йиш яц. ТӀаккха юха мас яккха йиш яц, мӀара яккха йиш яц, тӀе духар боьрша стагана тегна йолу хӀума юха йиш яц, коьрта тӀе хӀума тилла йиш яц, зудчунна юьхь дӀакъовла йиш яц, куьгаш дӀакъовла йиш яц. Иза ихьрамана бехказлонаш ю. ТӀаккха и ихьрама цо и царах цхьа хӀума дахьа, цо юьртахь цхьа хӀума дахьа, уже цо тоба дан деза, цо, как бы, гӀалат ваьлла иза. ТӀаккха цхьа дукхах болу Ӏеламнаха гӀуда дала деза олу цо, дукхах болчара. Ну, цхьа далил долуш конкретно хӀума дац, цигахь мас яккхар доцург. Мас яккхарна деана далил ду, урс хьакхар. Амма кхидӀа долуш долу нарушение шина, цхьа деана цхьа билггал далил дац, что цо урс хьакха деза аьлла. Амма тоба дан цхьа шеко яц, тоба дан деза цо. ТӀаккха и цул тӀаьхьа дӀа новкъа волу иза. ДӀа новкъа ваьлча, и Мекке дӀакхаччалц лаббайк олуш дӀавоьду иза. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك бохуш, и шен некъ мел бу, и зикар деш дӀавоьду иза. Иза вайн ма хаара, вай цуьнан маьӀна деккхира. И цо шен КаӀбат хьагаллалца и Ӏибадат деш дӀавоьду иза, цул тӀаьхьа шен, масалан, цара, скорее всего, гостиница дӀавуьгур ву, гостиница дӀа а вигина, шен распаковаться а дина, цул тӀаьхьа шен хьараме гӀур ву иза. Хьараме вахча, и цо эцу меттехь дӀадолалуш ду цунна. Ӏибадаташ оха меттехь дӀадуьйлалуш ду, и цо Маккера, и КаӀбат шена хьа ма гиннехь лаббайк сацадо цо. Лаббайк дӀадолу КаӀбат хьагарца. ТӀаккха и цул тӀаьхьа оцу маьждигаш чу а волий, иза Масжидул Хьарам ду, цу чохь дина долу ламаз, вай ма-аллара, 100 эзарза дезагӀа ду кхечанхьа динчул а. ТӀаккха оха дуьнен тӀехь долуш долу уггар деза маьждигашах маьждиг ду иза. Оцу маьждигаш чу а волий, тӀаваф дӀадоладо цо. И хӀунда вайн ма хаара, маьждиган хьурматана деш дерг тӀаваф ду оцу КаӀбехь деш дерг. Цигахь маьждиган ши ракаӀат суннат ламаз дац цигахь. Цунна меттана тӀаваф ду цигахь. Каждый раз хьо маьждиг чу ваьлча тӀаваф до ахь. Иза, масалан, хьо цхьа ара а ваьлла, масалан, хьо цхьанхьа ламаз эца юха вогӀуш вацахь. Амма хьо, масалан, хьо дӀа а вахана, хьайн гостинице а вахана, хан яьккхина, хьайн важа ламазан юхавеача, тӀаккха уже сунната, то есть хьо оцу маьждиге ара а ваьлла, хан яьккхина юхавеача, уже сунната юха кхин цхьа тӀаваф дар ду. ТӀаваф, просто тӀаваф до ахь, ворхӀ го боккху ахь. И вай ма-аллара, дуьххьара хьакхаьчча тӀаваф до цо, и тӀавафа цхьа зелёный флаг тӀера дӀадолалуш ду, цхьа лампочкаш хуьлу цигахь зелёный. Иза оцу чёрный каменан дуьххьала ю-кх уьш. То есть чёрный камень тӀера дӀаболуш бу го. И ца чёрный камень тӀе а воьдий, то есть цунна дуьхьал дӀа а воьдий, цунна тӀе куьг хьажадой, аьтту куьг хьажадой, бисмилла, Аллаху акбар олу цо, и цул тӀаьхьа дӀадолу цунна тӀаваф. ТӀаваф дӀадолу цунна, и тӀавафа ворхӀ го боккхуш бу. ВорхӀ го боккхуш бу, первый кхо го вай ма-аллара, мелла а сиха боккху цо, мелла а сиха боккху цо, сиха боларца. И шен белш а гучуйоккху цо. Боьрша саг валахьа, аьтту белш гучуйоккху цо. Иза суннат ду, иза первый хьо Мекке хьакхаьчча деш долу тӀавафан ду иза. Первый хьакхаьчча, вай цунна суннат, иза хӀунда дина, вай мел дерг дийцар, мушрикшина, цара дийна долу къамелан тӀехула Делан Элчано вай цомгуш доций дӀахаийта аьлла, дина ду иза. То есть могуш дуй хаийта. ТӀаккха иза суннат ду. ТӀаккха и дуьххьара кхо го сиха боккху цо шен белш гуш а йолуш. Цул тӀаьхьа шен обычный боларца тӀаваф до цо. ТӀаваф юкъахь цхьа а кхин суннаташ дац, и цхьа дуьа доцург: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار», аьлла. Иза последний четверть йисинчу хенахь, то есть иза йеменский уголли, чёрный камень уголли, оцу юкъахьа деш дуьа ду иза, и единственный деана дуьа ду достоверный тӀавафехь деш долу. ТӀавафа Делан Элчано ламаз ду аьлла, цу юкъахь къамел дан магадар доцург аьлла. То есть ламаз санна хьукум ду оцу тӀавафе. И цундела къамел дан йиш ю цу юкъахь, но къамел ца дар гӀолехь ду, дуьа деш, Къуръан доьшуш, зикр деш, иштта лела-кх шен. ТӀаккха шен аьтту хилахьа, каждый раз оцу Ӏаьржа тӀулгах тӀехволучу хенахьа, цунна тӀе куьг Ӏотта хьожу иза, оба а йоккхуш. ТӀаккха цуьнга иза тӀе ца кхачалахьа, цо толпиться ца до, иза толпиться а деш, иза хьайна а, нахана а зедар дика дац. И цундела Делан Элчано нах дукха болчу хенахьа, Делан Элчано ша уже тӀе куьг Ӏуттуш ца хилла цунна. Цо шен Ӏаса Ӏуттуш хилла, шега Ӏотталучу хенахьа, вай хьадискахь ма-аллара. Я просто ишарат еш хилла. Ишар еш хилла. ТӀаккха йеменский угол до Чёрного камня йолуш угол тоже цу тӀе, то есть хьо тӀекхочуш валахь, нах дукха бацахь, ишар, то есть цу тӀе куьг Ӏоттар суннат ду тоже тӀехула волчу хенахь, амма об йоккхуш яц цунна. Я генахь тӀекхачалуш вацахь, тоже цунна ишар еш яц цунна. Чёрный камень бен генахь волчу ишар еш яц. ТӀаккха и ворхӀ вон а боккхий, цул тӀаьхьа цигахьа Макъам ИбрахӀим бохуш цхьа меттиг ю, ИбрахӀим леттина меттиг, иштта цхьа купол йолуш, цхьа золотой купол йолуш. Оцу куполан тӀехьа а волий, то есть цул хьалха дан мегаш дац и ламаз. Миччахь хьо валахь, то есть оцу круг чохьа, оцу КаӀбин гондахь хьо миччахь валахь, оцу ИбрахӀим леттина меттелла КаӀбан йистехь хила йиш йолуш вац хьо. ТӀаккха оцунна тӀехьа а волий, ши ракаӀат суннат ламаз до ахь. Ши ракаӀат суннат ламаз до, я сразу Сафа, нийсса цунна тӀехьа Сафа дӀавоьдуш некъ бу, и Сафа агӀор дӀавоьду хьо. И ворхӀ го боккхучу хенахь, и ворхӀалгӀа го баккха а баьккхина, оцу Чёрный камень тӀе а кхаьчча, цул тӀаьхьа бен дӀаболуш бац. То есть ворхӀ го и Чёрный камень тӀехь дӀачекхболуш бу. Хьо вола ма-валлара, цу тӀехь чекхбаккха а беза. До конца чекхбаккха безаш бу ворхӀ го. Цхьаболчара цхьа суьрка хӀума йисинчу хенахьа, дӀабоьлхий, ламаз дан боьлху. ХӀан-хӀа, Чёрный камень тӀе ма кхаьччахьа, седьмой круг дӀайболу, цул тӀаьхьа уже тӀеха а ваьлла, тӀаккха уже шен ши ракаӀат суннат ламаз дина, Сафа дӀагӀур ву иза. И Сафа цунна дуьхьала ю оцу, и ворхӀ го чекхбаьккхинчул тӀаьхьа сразу справа дӀавоьдуш, цига дӀавоьдуш некъ бу. И цига дӀавоьдучохь хи малар суннат ду, Замзам хи малар. И Сафа тӀе дӀагӀур ву, и Сафа тӀе хьала а ваьлла, и Сафа тӀе хьалаволчу хенахь: «إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما», аьлла, аят дешар суннат ду. Суннат ду. Цул тӀаьхьа оцу Сафа тӀе хьала а волий, къибла дӀа а воьржий, доӀа до цо. ДоӀа до цо цигахьа: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير», кхоуза алара деана ду. И цигахь цхьа кхин и доӀа до цо. Хьала а гӀоттий, доӀа до цо, оцу КаӀбе дӀа а воьржий. Цул тӀаьхьа уже дӀа шен тӀаваф, шен саӀй дӀадолало цо. И Сафа тӀера дӀадолалуш ду цунна саӀй. И саӀй дӀадолало цунна, и саӀй до дехьа Марва тӀе дӀакхаччалца, и цхьа го лоруш бу. Сафа тӀера Марва тӀе дӀакхаччалца цхьа го лоруш бу. Хьо дӀавахача просто в одну сторону дӀавахча цхьа го лору. Иштта ворхӀ го баккха беза цо цигахь. ТӀаккха оцу юкъахь цхьа зелёный флаг йолуш, зелёный цхьа лампочка йолуш меттиг ю, цу юкъахь мелла а сихвала веза иза, иза вай ИбрахӀиман хӀусамнана ХӀаджара, иза сихъелла меттиг ю, элира цо, идан меттиг ю. ТӀаккха цу юкъахь сихло иза. И шен Марва тӀе дӀакхаччалц дӀавоьду, оцу юкъахь доӀанаш до цо, и цигахь цхьа деана кхин вер ду аьлла билггал доӀанаш дац. И шен Марва тӀе хьала ма ваьллехьа, къибле дӀа а воьрзий, юха изза доӀа до цо. «لا إله إلا الله» кхоуза иза алий, цул тӀаьхьа къиблате дӀа а воьрзий, доӀа до цо шен мел тов доӀа до цо, цул тӀаьхьа уже юха Сафа хьавогӀу иза. Иштта дӀасалела иза, цу юкъахь кхин цхьа а ер ду аьлла, новый цхьа деша деша, я цхьа дан деша хӀума дац, и дӀасалела иза, и оцу каждый раз оцу лам тӀе хьала массо а волу доӀа до цо. И ду цигахь долуш долу суннат. ТӀаккха и оцу зелёный оцу промежуток юкъахь сихало иза. Иза боьрша стагана ду, зуда йоьдуш яц. Зуда йоьдуш яц. И иштта Сафа вал Марва юкъахь дӀасалела иза ворхӀуза, и ворхӀалгӀа уже Марва тӀехь чекхболу цунна го. ВорхӀалгӀа болу го Марва тӀехь чекхболу цунна. Иза меттехь хьала а волий, ворхӀалгӀа чекх ма баьллехьа, шен коьртера мас яц цо. Зуда елахь, боьрша стаг валахьа, зудчо цхьа тӀелгал хьаоьцу, боьрша стаго яц йо, мешша стрижка йой или просто мел болу корта цхьа жима, цхьа цӀаза пӀелгал хӀума хьаоьцу, и эцу меттехь цунна Ӏумрат дӀадолу. Цигахь кхин цхьа а хӀума дац. Ӏумрата аслунгахьа тӀавафий, саӀйий, и ши ракаӀат суннат ламаз дарий, и корта дӀабашарий. Кхин цхьа а хӀума дац Ӏумрат юкъахь. Эцу меттехь цунна Ӏумрат хьадастаделла, хьа а дастаделла, и оцу хьаж дан хан тӀе кхаччалца цунна цигахь цхьа а кхин Ӏамал яц. То есть оцу Мекке хьакхе цунна цхьа а Ӏамал яц. И цу ихьрам хьадестинчул тӀаьхьа уже шен хьарам хила долу, мел долу хьанал долу цунна, шен лийча йиш ю цунна, тӀедухар духа йиш ю цунна, хӀусамнанах кхета йиш ю цунна, и мел долу цунна хьарам хила долу хӀуманаш хьанал долу цунна после этого момента, цо корта дӀалерганчу дуьйна дӀа. И цул тӀаьхьа шен собар дийр ду-кх цо. Иза мацца цига дӀавоьдахь а, масалан, цо шен Ӏумрат дина ваьлча собар до-кх цо. 8 Зулхьиджа тӀе кхаччалц собар до цо, йовмут тарвия олу цунах, Мина дӀабоьлхуш де ду иза. ТӀаккха хӀинца данный момент и туристический компаниш кхидерг шайн аьтту боцун дера, то есть и цхьа жимма хало я ца лаьа царна шайн. И цундела и цхьа жимма долу суннатчи хӀумаш дуьту цара. И цундела цара, масала, Мина ца вуьгу цара восьмой дийнахь. Вига а ца вуьгу, цигахь буьйса ца яккхийта цара. Цара сразу Арафате дӀавуьгу девятый день сразу. И цундела шен аьтту балехьа, масалан, ши царна дӀайиъна йолу и бригада цига йоьдучарахь цига дӀавахара суннат ду. И восьмой де тӀе ма кхаччахь цо хӀун до? Шен ихьрам тӀе а доьхкий шен гостиница чохь. Гостиница чохь ихьрам тӀе а доьхкий, «Лаббайк Аллахумма хьаджан» олу цо. «Я Аллах, хьуна хьаьж деш хьан вена со», олу. То есть, эцу метте хьаьж дӀадоьхку цо. И хьаьж дӀа а доьхкий, и заново ихьрам чу вступить до цо, и оцу йовму тарвия, малх чу буьзинчул тӀаьхьа уже цига дӀавоьду-кх иза. ХӀун олуш цунах, оцу Мина дӀавоьду иза. Мина дӀавоьду, Мина буьйса йоккху цо шен аьтту балехь цигахь. Ну, цхьа ваджиб долуш хӀума дац, иза суннат ду иза. Суннат ду, йовму тарвия Минахь буьйса яккхар суннат ду. И цул тӀаьхьа шен Мина дӀа а воьдий, и оцу Минахь буьйса йоккху, цу Минахь буьйса йоккхий, цул тӀаьхьа уже Ӏуьйре ма хиллехьа, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа Арафате дӀа новкъа волу иза. Арафате дӀа новкъа волу иза, и хӀинца уже мел дерг а цхьа, хӀинца ша лелавеш цигахь хӀума дац, мел дерг а автобус царна, мел дерг а иштта ши царна дӀабаьхкина болу наха царна лела иза. ТӀаккха единственный цара ши царна дӀайиъна йолу компани, масалан, иза цара цхьа явно цхьа суннатан дуьхьал лелош, цхьа хӀуманаш ца хилчахьана, цара царна дӀалелийш йолуш ву иза. Амма цо цара, масалан, и суннаташ дуьтуш, я там наб цхьаболчара даже ваджибаш дуьту, масалан. И дӀа новкъа волу-кх иза, Арафате дӀа новкъа волу, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа. ДӀа новкъа а волий, Арафате дӀа а кхочий, цигахь дӀа тарлой, шен меттиг хьа а оьций, Арафат мел ерг а, Арафат мел ерг а цхьатерра ю. Цигахь разница яц хьо миччахь хилча. И Рахьма бохуш болу лам тӀехь хьо хилча, миччахь хьо хилча, цигахь башхалла яц. И цхьаболуш берш, цхьаболу наха и рахьмат тӀехь латта веза моьттуш, цу тӀехь тӀом беш хуьлу цунах, хӀинца оцу тӀе мел берг цу тӀе гӀерташ. Делан Элчанна летта бохуш цу тӀе. Цига тӀе леттаний цхьаьний хууш а дац даже, цхьа ер ду аьлла цхьа конкретно далил долуш хӀума дац цигахь. ТӀаккха цига дӀавоьду, иза дӀавахана, цигахьа, имаманна я хьалхаваьлла сагана цигахьа делкъа ламаз дина, Ӏарафатехь делкъа ламаз дина, хьехам бара суннат ду, делкъа малхбуза цхьаьний тӀе а узий, дац ца деш. Ламаз до цигахьа, и хьехам беш саг вац, хӀума дац, и шен, инца тахана, шен простой сагана, шен делкъа малхбуза ламаз цхьаьний дийр ду, цу тӀе а оьза, делкъа ламаз хенахь, шен дац ца деш. И делкъа ламаз азан динчу дуьйна дахьа, меркӀаш ламаз хан тӀе кхаччалца, и хан ю Ӏарафатехь йоккхуш йолу, Ӏибадатехь йоккхуш йолу хан. И Ӏибадата дуьӀа ду. Къибле дӀа а вирзина, Делан Элчано дӀа а гӀуьттина, делкъа ламаз хан ма хиллехьа, и меркӀаш ламаз хан хиллалц леттина меттах ца волуш. Цхьана дега дӀа а ца хьош, я цхьана деца къамел ца деш, шен, и меркӀаш ламаз хан тӀе кхаччалца дуьӀа деш леттина. Иза самма еза хан иза ю, хьаж деш хенахьа, уггар чӀогӀа дуьӀа дан дезаш йолу меттиг иза ю, кхин цигахь цхьа Ӏибадат дац Ӏарафатехь. Ӏарафатехь дуьӀа дар доцург цхьа Ӏибадат дац. ТӀаккха я цхьа дуьӀа дац деана дан деза аьлла, я цхьа хӀума дац, динчун Делан Элчано аьлларг ас уггар гӀолехьа оха дуьнен тӀехь, ас соьл хьалха бу элчанаш Ӏарафатехь дина долу дуьӀа, ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху, лахул мулку ва лахул хьамду ва хува ала кулли шайъин къадир аьлла, иза ду аьлла цо. И, то есть, уггар чӀогӀа аьлла долу зикр ду-кх иза, уггар деза зикр. И всё. И меркӀаш ламаз хан хиллалца, меттах ца волуш и дуьӀа до цо. Цул тӀаьхьа меркӀаш ламаз хан ма хиллехьа, Муздалифа тӀе Ӏоввалла иза. То есть хьан юхавалла иза Мина. Нах Мина ю, цул тӀаьхьа Муздалифа ю, цул тӀаьхьа Ӏарафа ю. ДӀавоьдучу хенахь Муздалифахь сецаш вац иза. Хьан юхавогӀучу хенахь уже Ӏарафатера хьан гӀуллакх дина вала а ваьлла, цул тӀаьхьа уже Муздалифа тӀехь буьйса йоккху цо. ТӀаккха, и Ӏарафатехьа, шен меркӀаш ламаз хан ма хиллехь уже нах хьабуьйла буьйла уьш. И суннат муха ду, Муздалифа тӀе хьа а веана, цигахьа меркӀаш пхьуьйра цхьаьна дар ду, пхьуьйра ламаз хенахь. И цунна шен аьтту ца хилахьа, иштта, и аьтту хилахь иштта дича суннат ду, амма ца хилахьа хӀума а дац иза миччахь дича а, масалан, Муздалифатехь, вай Ӏарафатехь дойла цо и меркӀаш пхьуьйра, масалан, цунна новкъа вала аьтту ца хуьлуш пхьуьйра ламаз хан хуьлу-кх, масалан, Ӏарафатехь. Ткъа цигахь дийр ду цо, проблема яц. Но гӀулехь дерг даже пхьуьйра ламаз хан хилахьа, гӀулехь дерг Муздалифа тӀе хьа а веана, Муздалифа тӀехь дар ду. ХӀунда аьлча иза суннат ду. ТӀаккха Муздалифа тӀе хьа а вогӀий, меркӀаш ламазан чу хьа новкъа а волий, и Муздалифа тӀе хьа ма кхаьчча, пхьуьйра ламаз, хан хилла хир ю цунна 100%. И тӀаккха и меркӀаш а пхьуьйра цхьа азан дай, ши икъамат дай, я пхьуьйра ламаз санна, меркӀаш ламаз дийр ду цо. И цул тӀаьхьа кхин цигахь цхьа а хӀума яц, цигахь дӀавижа веза иза. иза эрна аре ю, иза я цхьа палатка яц, Ӏарафатехь палаткаш ю, Минахь палаткаш ю, амма Муздалифатехь цхьа хӀума яц, чисто эрна арена дӀавуьйш ву иза, цигахь цхьа хӀума яц вообще. И оцу Муздалифатехьа буьйса яккхар суннат ду, ваджиб ду. ТӀаккха и оцу Муздалифатехьа шийла пхьуьйра ламаз дан, шийна лаьа цхьа жима дуӀа дина, шен азкарш дешна, хьала а ваьлла, дӀавуьжур ву иза, и Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц цхьа Ӏамал яц цигахь. Я Делан Элчангара цхьа хӀума деана дац цу буьйсанна, я цо буьйса латтийнера, я цо цхьа дуӀанаш динера, цхьа хӀума деана дац. Я Ӏуьйра ламаз хан ма хиллехьа, Ӏуьйра ламаз хан ма хиллехьа, ламаз дой, то есть уже, получается, Муздалифат уже чекхъяьлла вай, девятый ди дӀадаьлла вай, Ӏарафат девятый ди ду, и Муздалифат уже и девятый ди дӀадаьллачул тӀаьхьа 10-й буьйса ю уже, и Ӏуьйре ю-кх вайн, 10-й Ӏуьйре ю-кх вайн. То есть гӀурбан ди ду-кх вайн. И самый дукха Ӏамал йолуш долу ди ду иза, уггара хала ди ду иза, хьаж дечу хенахь. И цул тӀаьхьа и шен Муздалифатехьа Ӏуьйра ламаз хан ма хиллехь, Ӏуьйра ламаз дой, я цул тӀаьхьа дӀагӀутти дуӀа до цо. Делан Элча дуӀа, къибле дӀа а вирзина, дуӀа деш леттан, малха хьалабала герга баллалц, цӀе яллалц, то есть сигал цӀе яллалц леттан аьлла деана цигахь иза. И хьала а гӀоттий, шен дуӀа деш лаьтта иза, иза хӀинца наха деш дац, и суннат вообще дагадогӀуш дац царна. Даже и цига буьйса яккха ца лаьа, оцу Муздалифатехь буьйса яккха ца лаьа нахана. И хьалхе дӀакхача гӀерша, оцу Мина хьалхе дӀакхача гӀерша, и гӀовшах къийсалуша, автобус чу тетталуша, буьйса а ца йоккхуша, цига дӀабоьлху нах. Буьйса а ца йоккхуша, Делан Элчано магадина цомгушчарна дӀабаха бохуш дуй. Делан Элчано магадина къабелчарний, цомгуш болчарний, бежа Ӏошийний, хьалхе дӀабаха магадина царна цхьа буьйса 12 даьллачул тӀаьхьа или сахьт даьллачул тӀаьхьа. Ӏуьйра ламаз цигахь Минахь дийр долуш. Магадина иза, если сан хьашт долуш хьал далахь ду иза. Амма сунната и цигахь буьйса яккхар ду. И цул тӀаьхьа и малх хьалабала уже цӀе еллачу хенахь дӀа новкъа волу иза. Хьалабалале. Малх хьалабалале новкъа валар суннат ду, Минахь дӀавоьдучу хенахь. Ӏарафате воьдучу хенахь хьалабаьллачул тӀаьхьа дӀавахар суннат ду. И Мина дӀа новкъа волий, дӀа новкъа а волий, и цо и Мина дӀа а кхочий, шен лаьа разгрузиться а дина, шен дӀатара а велла, цул тӀаьхьа уже дӀа новкъа вер ву и тӀулг кхосса. Или шен лаьа сразу дӀа ма воьддари, ваха а вахана, дӀавирзина, направо дӀа а вирзина, тӀулг кхосса гӀур ву иза. Первый дийнахьа, оцу гӀурбан дийнахь вай ма-аллари, тӀулг кхуссу цо, ворхӀ тӀулг кхуссу цо. То есть цхьанна оцу кхаа тӀулгаха, то есть кхаа тӀулг аьлча, оцу кхаа Ӏакъабатаха, и йоккхахчун бен ца туху цо тӀулгаш первый дийнахь. И ворхӀ тӀулг туху цо. И цигахь кхо хӀума ю уьш. И кхо тӀулг кхуссуш меттиг, кхо меттиг ю. СугӀра ю, жима ерг ю, средний ерг ю, йоккха ерг а ю. И йоккхачунна ворхӀ тӀулг туху цо первый дийнахь. И ворхӀ тӀулг а кхуссий, и хӀора тӀулг кхуссучу хенахьа, Аллаху акбар олу цо. ТӀаккха и, масалан, и оцу тӀулг кхосса тӀе воьдучу хенахьа, и вай хьалха элира, кхин суннат ду аьлла, и меттиг, тӀулг кхуссуш меттиг шена аьтту агӀор юьтуша, слева дӀа тӀе вахар суннат ду. И цул тӀаьхьа тӀулг кхуьссина ван ма ваьллехьа, хьан юха вогӀу иза первый дийнахь, кхин цигахь цхьа Ӏамал яц. Хьан юха а вогӀий, урс хьокху цо, урс хьакха аьтто балахь. Урс хӀинца хьокхуш дац, хӀинца ахча дӀалуш ду. Урс хьакхар уже тӀера долу цунна, получается. И цо шен корта дӀалорг. Корта дӀаларгарца цуьнан ихьрам хьадастала. И корта дӀабошу цо. Боьрша саго дӀабошу, зудчо яьччамеш. И ихьрам эцу метте ах хьадастало цунна. Зуда йоцург мелла хӀума хьанал хуьлу цунна. ДӀа шен тӀе духар тӀе а духий, шен тӀе хӀума а юхий, ифадат дан воьду иза. То есть иза тӀаваф, хьаджан тӀаваф ду иза. Хьаджан тӀаваф дан воьду иза Мекке. ТӀаккха и шена лаахь даже и тӀулг кхоссачера сразу дӀаваха йиш ю цунна. ТӀулг кхуьссина, оцу сразу оцу тӀулг кхуссуш йолу меттехь жимма юьстах а ваьлла, шегахь машинка хӀума елехь, я, масалан, тукар далехь, шен мас яц а йина, я мас дӀа а еш, сразу Мекке вахьа ваха йиш йолуш ву иза, хӀунда аьлча цигара гергахь ду иза мелла. И сразу Мекке вахьа воьду иза шена лаахь, я шена лаахь потом ваха йиш йолуш ву. И тӀаваф первый кхаа дийнахь дан йиш йолуш ду. То есть оцу гӀурбан дийнахь дан йиш йолуш ду иза, тӀаккха 11, 12, 13 оцу дийнашкахь дан йиш йолуш ду иза. Но гӀулехь дерг Делан Элчано делкъа ламаз Меккехь деш вахьа вахана Делан Элча, алейхиссалату вассалам. И цу мел йолу Ӏамал цу дийнахь еш хилла цо. И вай ма-аллара, йиъ Ӏамал ю цу дийнахь еш, иза тӀулг кхоссарий, урс хьакхарий, корта дӀабашарий, тӀаваф дарий. Иза вахьа а воьдий, вай хьалха ма-аллара, иза тӀаваф до цо, только единственное, и сиха гонаш ца боху цо, тӀаккха я белша гучу ца йоккху цо, иза обычно тӀаваф до цо. И тӀаваф дина вала ма ваьллехьа, цунна полностью ихьрам хьадастало. Иза самое главное, хьаж деш еш йолу Ӏамалш йина ваьлла иза. Иза почти что цуьнан хьаж дӀадаьлла, можно сказать. ТӀаккха Делан Элчано уггар еза рукна хьаж дечу хенахь Ӏарафат ду аьлла. Ӏарафат тӀехь, то есть аль-хьаджу Ӏарафа аьлла цо. Самое главное дерг Ӏарафат ду. И Ӏарафат дӀадаьллачул тӀаьхьа йиъ Ӏамал ю, вай ма хаъара оцу дийнахь еш, йиъ Ӏамал дӀаяьллачул тӀаьхьа, иза уже хьаж дина ваьлла санна ала мегар ду. Минахь яха йиш йолу буьйсанаш йолу цигахь хьаж дина дистхилаваьлла-кх. Уггар хала Ӏамалш дӀайоьлла цунна, уггар дукха некъ бан безаш, суна хьайтархьама цу дийнахь цхьа 20-30 километр некъ бан беза цунна. И инзаре адам гӀелло, тишло, чӀогӀа хала ду цу дийнахь. И тем более оцу духарца лела веза цунна, тӀаккха чӀогӀа гӀелло цу дийнахь. ТӀаккха и тӀаваф дан я, и буьйса хилла хьалавоьду-кх иза Мекке, Мина юха хьалавогӀу-кх иза, Ӏаржаллай. То есть мерачу ламаз хан тӀе кхаччалц еш, шен делкъа ламаз Меккехь деш, цул тӀаьхьа цигахь шен лаьа йоам йина, кхидерг дина, хьалавогӀур ву-кх иза. Гостиница дӀа ца воьду иза, гостиница дӀа, цунна хьашт дац, шен Мина хьалавоьду иза. Или шен единственный цхьа духар хийца, цхьа иштта лийча, цхьа иштта вузаш велахь гӀур ву иза, амма вуьшта гостинице вахана, цхьаберш гостиница дӀа а боьлхий, дӀа а буьйш кхету. Шен гӀелбелла шаьш олий. ТӀаккха цунах гостиницехь буьйса яккха йиш яц цунна. Цунна Минахь буьйса яккха йиш ю иза. И мерачу ламаз хан тӀе кхаччалц Минахь хьалавоьду иза, хьала а воьдий, и буьйса йоккху цо Минахь. Шен палатке хьала а воьдий буьйса йоккху. Всё, кхин цигахь цхьа а ма дац. И шолгӀачу дийнахьа Ӏуьйранна, делкъа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа. Делкъа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа. То есть тӀулг кхуссуш йолу хан иза, гӀолехь дерг, иза делкъа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа ду. ТӀаккха, или хан хилла герга йиссинчу хенахь дӀавоьду иза, 11 даьллачу хенахь, или 11-гӀа чӀагӀ даьллачу хенахь дӀавоьду иза, и азан цигахь дийр долуш, масалан. Азан цигахь хир долуша, и дӀа а воьдий, шен тӀулг а кхуссий, тӀулг муха кхуссуш бу? Кхо хӀума ю уьш, вай ма-аллара, и хӀора хӀуманна ворхӀ тӀулг кхосса беза цо. Оцу хӀора меттигана, хӀора Ӏакъабатана ворхӀ тӀулг кхосса беза цо. Иза цхьатерра кхуссуш бу, цхьа а разница яц, единственное, цигахь долуш долу суннат хӀун ду, иза первый жимеги, среднеги, цо шиннахь тӀулг кхуьссинчул тӀаьхьа къибле дӀа а вирзина, доӀа до цо. ДоӀа до цо, то есть ша тӀулг а кхуссий, Аллаху акбар олий, ворхӀазза тӀулг а кхуссий, къибла дӀа а воьрзий, доӀа деш лаьтта иза. Делан Элча деана цигахьа, цо Бакъара доьшуш санна леттира иза аьлла. То есть цхьана сахьтехь леттира иза аьлла. И дӀа а воьду, доӀа до цо, цул тӀаьхьа юха второйчун тӀе воьду, и второйчун тӀе иштта тӀулг а кхуссий, цул тӀаьхьа юха дӀа а воьрзий, доӀа до цо. То есть доӀа деш меттигаш ю уьш. Иза кхоалгӀачун кхуьссинчул тӀаьхьа уже иза доӀа ца деш дӀа а воьду иза. То есть кхоалгӀачун кхуьссинчул тӀаьхьа уже доӀа деш дац. И дӀа а воьду, и хьан юха а вогӀу, и всё. И цуьнан миссия дӀаели, цу дийнахь долуш. Цу дийнахь йолуш Ӏамал дӀаели. Иза 11-й де ду вай, ма-аллара. Это 11-й день, 11-й день только тӀулг кхуссу цо. И цул тӀаьхьа юха дӀа а воьдий, шен буьйса йоккху цо, и 12-й день тоже иштта тӀулг кхуссу цо. И 12-й день ша тӀулг кхуссина йолчу тӀаьхьа уже ваха вахийла йиш ю иза Мекке. Ваха вахийла йиш ю иза шен лаахь, ша сихвалахь. Вацахьа, буьйса яккхар гӀолехь ду, суннат ду иза. Но хӀинца дош дац шуна, иза почти цхьанна компанис деш дац иза. 12-й тӀулг кхуьссина бен бевлла нах дӀабуьгу цара. ТӀаккха уже 13-й дийнахь почти цхьа а саг ца хуьлу Минахь. Уже меллиг дӀавахана хуьлу. Уже шен нах гӀелбелла, уже дӀабаха лаьа царна. ТӀаккха 12-й дийнахь тӀулг кхуссий, уже тӀулг кхуьссина йолчул тӀаьхьа, или ваха воьду хьо сразу, Мина дӀа ца воьдуш, Мекке ваха воьду хьо цигара, или Минахь а вогӀу буьйса йоккху тоже. И 13-й дийнахь тӀулг кхуссий, иза суннат ду, вай кхоалгӀа йолу ди вай ма-аллара суннат ду. 13-й ди суннат ду. И 13-й дийнахь суннат, и тӀулг кхуссий, цул тӀаьхьа уже ваха гӀур ву иза. И цигахь кхин цхьа Ӏамал яц, иза всё уже полностью ваьлла иза. То есть цигахьа уже и тӀулг кхуьссинчул тӀаьхьа уже хьаж дина мел йолу Ӏамал цуьнан дӀаяьлла, прощальный тӀаваф дичахьана ваьлла иза. И цо цигахь мелла а хан яккхахьа а, и мелла а хан яккха, хьаж дечу хенахь мелла а хан яккхахьа а, и шен тӀаьххьара хир йолу Ӏамал Делан Элчан тӀаваф хилийта аьлла. И прощальный тӀаваф олу цунах. Цхьаболу дукхахболчара ваджиб ду аьлла иза. И прощальный тӀаваф до цо, и прощальный тӀаваф обычный вай ма-аллара деш ду, цхьа а цигахь особенность яц. И шен Меккера аравалла, и прощальный тӀаваф дичахьана, цунна оцу тӀехь мел йолу Ӏамал чекхъяьлла. ТӀаккха и Меккехь оцу юкъахь Ӏаш юкъанна цигахь кхин цхьа а яр ду аьлла, цхьа хӀума дац, я цхьа суннаташ дац, я цхьаннахьа ваха веза аьлла, цхьа зияраш дан деза аьлла, цхьана меттиг яц. И цхьаболчу наха цига дӀабаханчул тӀаьхьа Ӏумраш деш, Ӏайшата межиге дӀа а яхаш, Ӏумраш деш хӀуманаш леладо. Ӏеламаш наха цхьа бидӀат ду-м ца олу иза, я мегаш дац, хьарам ду ца олу иза, но Делан Элчангара деана дац иза, я Делан Элчано дина, я Делан Элчан накъосташа деш хилла, и суннат дерг, гӀолехь дерг, хьо цхьа оза дӀаваханчул тӀаьхьа цхьа Ӏумра, цхьа хьаж дар ду. Хьайна юха Ӏумраш дан лаьий хьуна, хьан волан хӀора кӀирнахь хьаэха, проблема яц. ДӀа а воьдуш хьан юха волан, дӀа а воьдуш хьан юха волан. Иза Ӏеламаш наха суннат дерг цхьана сафарана цхьа Ӏумрат ду олу цара. И цундела ма цхьаболчу наха и дӀабоьлхуш, корта дӀабохуш, хьабохуш, дӀабоьлхуш, корта дӀабохуш, и хӀора дийнахь кхо-диъ Ӏумраш ду цхьаболчу наха. Шен дена тӀера, шен цӀахь висина мел волу сагана тӀера. ТӀаккха иза, муха дича, иза суннат дац. Иза хилча, и вайна хьадеана хир дара, я Делан Элчан накъосташа дина хир дара иза. Иштта, кху тӀехьа вай дӀадерзор ду. Меккехь цхьа а зераш дац, цхьана а ваха везаш меттиг яц, масала, цхьаберш дӀо Делан Элчан тӀе Къуръан дуьстина меттиг Хьира боьлхуш, пещера тӀе боьлху, кхечанхьа боьлху, цхьанхьа кешнаш тӀе лела. Цигахь цхьа а деана хӀума дац, Делан Элчан гӀо я вахача дика ду, я еза меттиг ю аьлла деана цхьа а хӀума дац. И вай бӀаьрга кхетахьа, вай тидам бича, и хьаж дечу хенахь почти мел долу Ӏибадат ша доӀа ду. То есть цигахьа почти дукхо ду, тӀаваф дечу хенахь доӀа дар ду, саӀй дечу хенахь доӀанаш ду, тӀаккха Ӏарафатехь дерг мел дерг доӀа ду, тӀаккха Муздалифатехь Ӏуьйранна дерг доӀа ду, тӀаккха и Мина хьавеача тӀулг кхуьуш хенахь деш дерг доӀа ду. И почти мел долу основной Ӏибадат ша, то есть цхьа дуккха а деш, цхьа деха а деш, деш дерш доӀанаш ду, хьаж дечу хенахь. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ахь суннаташ кхочушдеш, ахь хьарам хӀуманаш ца лелош, цхьаьнций довнаш ца доьхуш, лета а ца леташ, ахьа дина долу хьаьжжанаха ялсамани бен бекхам бац аьлла Делан Элчано. «حج مبرور ليس له جزاء إلا الجنة». И тӀаккха Делан Элчано кхечу хьадисгахьа шен нанас дена винчу санна, къинойх цӀанло иза аьлла. Даже даккхий къиношах цӀанло боху иза Ӏеламнаха, цо тоба дичахьана, хьаж дичул тӀаьхьа. И цкъа шен патарка цӀена дӀадоладо цо, шен дахарехь цкъа ша къа ца латийначу санна, цӀена патарка дӀадоладо цо шен хьаж динчул тӀаьхьа, цу хӀуманна тӀаьхьа тидам бан беза бусулба саго, ша шен и патарка баьхьа ца дан къахьега деза. Кху тӀаьхьа вай тахана дӀадерзор ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.